Azul, ansuf yes-wen. La vidéo n wass-agi, nessekles-itt-id i wakken ad twalim d acu i nettarra comme engrais i texsayt-nneɣ d ṭumaṭac i wakken ad tmug akkagi. Litre. Han ihi, litre n wagi. Ad nexleḍ. Yetɛa litre n waman, mačči 10. Yetɛa. Wagi d aman. Bismillah, ciṭuḥ. Wagi daɣen, ad t-nexleḍ, yetɛa litre n waman. Ad nuɣal ssmana ar deffir i wakken ad twalim amek i nexdem l'engrais-agi. Ad ntekkes aẓegḍuf. Nṣubb deg usarin ad d-nernu abranis. Teẓriḍ d acu ara nexdem yis wagi abranis? On va le mélanger avec l'eau et puis on va l'arroser avec les tomates. Ad nexleḍ netta d waman. Ini-d. Acu? Ad nexleḍ netta d waman. Nexleḍ netta d waman. Sakin? Sakin. Sakin, non, sakin. Sakin, d acu ad d-tiniḍ? D acu as-nexdem après? Ad nessew ṭumaṭac. Ciṭuḥ-agi. Tawiḍ-d yiwet n Elina, d'accord? Tawiḍ-d yiwet. Nekk as-ixdem ur maki. Sakin, aman-nni ad ten-id-nekkes, yeqqim ssmana akka. Nrécupéra aman-nni-ines, kul litra n waman akka uẓegḍuf, ad s-nexdem 10 litrat n waman normal. Ṣafi 11 litrat ad d-teffeɣ. Ad neswa yis ṭumaṭac, ɣef wayagi d-teffeɣ ṭumaṭac meqqret. Ad neswa yis ṭumaṭac, wa neswa yis taxsayt. Yelha i texsayt d ṭumaṭac. Axa Elina ččarit, akka d-rniɣ ad gezmeɣ wayeḍ. S leɛqel, s leɛqel, Elina, d'accord? Ččar d aman. Aǧi. Tettekki ara aṭas, tettekki-as kan ciṭ. Aɣabeɣ. Ruḥ. Attends, il faut que je sois un petit peu plus fort. Yeqqaren-as le purin de l'ortie. C'est bon, papa. Dayen. Ad d-medleɣ mnin-s tura, s-nerbeɣ. Ad t-neǧǧ di tili, ha? Neǧǧ daxel ugaṛaj, neɣ? Mačči iṭij. Wagi. Voilà. Akka, gezment-aɣ-d. Ah, Ilina, ur d am-yennan refd-it, atan tneɣleḍ akk. Tqeddceḍ. Txedmeḍ kan ayen ad am-yini papa. D'accord? Akka. Tura aman daɣen i wagi, Ilina. Ad nernu wayeḍ sakin. Akka. Err-as aman i wagi. S leɛqel, s leɛqel, ha? S ttawil kan. Ata wagi. Zemreɣ daɣen iqecran n lbanan. Atni iqecran n lbanan. Ad ten-negzem timerṣunin timecṭaḥ, ad ten-nerr s aman. Ssmana après daɣen kif kif. Litra-agi ad tt-xelṭeɣ i 10 litrat n waman ad sweɣ yis. Ad sweɣ yis taxsayt. Ah, d'ailleurs, llan les gaz daxel. Cuf tebwaṭ-agi. Iqecran n lbanan akk d uẓegḍuf i xeddmeɣ i ṭumaṭac d texsayt. Ilaq ad yečč Ṛaḥil. Ɛni ur tezmireḍ ara? Nexdem kan, kul yiwen yemɣi. Nexdem maximum 2 litrat. D wagi i d bu sin iberdan i sweɣ s waman-agi uẓegḍuf d iqecran n lbanan. Sɛan aṭas n l'azote, sɛan la potasse. Lhan mliḥ i yimɣan-agi n tebḥirt. U daɣen, tikkelt tamezwarut ma ẓẓuɣ, ttarraɣ-asent leɣbar uɛewdiw neɣ n weɣyul. Newweḍ-d ar taggara n la vidéo. Ssarameɣ teɛǧeb-awen u tesfaydim deg-s. Tanemmirt i yigad ay yettlaykin, ma yella tamawt i tesɛam, arut-tt-id di les commentaires. Qqimet di talwit, war tufat.